Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang yo Kang Bro. Pada saat siang hari ini Kang Bro, Nyong mau berbagi lagi kepada Kang Bro semua Kang Bro yo. Nyong mau berbagi informasi. Nah, ini di Vario 110 LED Kang Bro warna putih ya. Ini bermasalah di bagian roda ya Kang Bro. Roda belakangnya itu kalau diputar sini. Nah, itu ada suara Kang Bro ya. Ada suara rok. Nah, itu Kang Bro. Nah, itu Kang Bro ya. Ada terdengar otok seperti itu Kang Bro saat roda diputar seperti ini ya Kang Bro. Nah, ini akan tetapi kalau saat mesin hidup dan digas atau sambil jalan, suara otok tidak ada Kang Bro. Tidak ada atau tidak terdengar, nggak tahu ya. Yang penting saat di standar tengah seperti ini dan posisi mesin mati, itu saat diputar seperti itu Kang Bro. Oke ya Kang Bro, seperti itu untuk kondisi di Honda Vario LED 110 ini Kang Bro. Dan Nyong akan coba bongkar dulu, kita analisa, kita cek bagian CVT nya Kang Bro. Barangkali ada yang bermasalah di bagian puli atau yang lainnya Kang Bro. Oke Kang Bro, langsung saja Nyong akan bongkar dulu Kang Bro. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe-nya Kang Bro. Seperti biasa Kang Bro, Nyong akan berdoa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Bim salabim tombo teko momololungo. Oke Kang Bro, ini sudah terbuka bagian penutup CVT-nya Kang Bro. Di sini kita lihat kotor sekali yo. Nah, kotor. Coba sekarang kita cek. Ternyata Kang Bro setelah dicek ya, sumber masalah kelihatannya dari dalam puli belakang ini Kang Bro. Ini kemungkinan bisa lakernya yang gojlak atau rusak ya. Yang pasti untuk suara tadi itu sumbernya dari belakang sini Kang Bro ya. Oke, coba kita nyalakan mesinnya Kang Bro. Oke Kang Bro, ternyata setelah kondisi terbuka seperti ini, saat mesin dihidupkan suara ketok-ketok ternyata terdengar tapi tidak begitu jelas ya. Beda kalau saat posisi diam seperti ini, dia akan terdengar keras sekali. Nah itu Kang Bro ya. Tadi sudah kita dengarkan juga saat kondisi mesin hidup, ada suara ketok-ketok tapi tidak sekeras saat mesin mati seperti ini ya Kang Bro ya. Oke Kang Bro, langsung saja Nyong akan buka bagian puli belakangnya nih Kang Bro. Kita lihat, kita cek bagian lahar di bagian dalam puli ini ya. Oke, langsung saja kita copot. Oke Kang Bro, ini sudah tak copot ya. Sekarang kita cek Kang Bro. Nah, di sini kampas habis Kang Bro ya. Kampasnya sudah tipis sekali. Bentar ya, biar ketok. Nah, ini kampas ganda sudah tipis sekali Kang Bro. Tuh ya. Sudah sampai ini. Sudah jauh dari apa ini namanya plat
ini Kang Bro yo, sudah mendelep ke dalam tuh ya. Oke, langsung saja kita cek bagian laker Kang Bro. Di sini ada 2 laker ya. Nah, ini langsung ketok nih Kang Bro, langsung kerasa nih Kang Bro. Nah tuh, gublak sekali lakernya Kang Bro. Itu ya, lahar yang di sini gublak. Juga kita cek sekalian laker bambunya Kang Bro. Nah ini juga gublak Kang Bro. Tuh ya, tuh gublak sekali Kang Bro. Yang ini yang lebih parah untuk laker yang satunya, yang laker biasa di sini. Oke ya Kang Bro. Untuk laker as aman Kang Bro ya, tidak gublak atau tidak goyang, masih aman dan halus, suaranya masih halus. Oke Kang Bro, fix ya untuk masalah suara klotok-klotok-klotok. Ternyata di bagian laker CVT kedua-duanya rusak atau gublak parah Kang Bro. Oke, kita ganti Kang Bro ya. Ini untuk seal aman Kang Bro ya. Untuk seal-sealnya masih rapet, masih kering ya. Belum terlihat ada cipratan gemuk. Di bagian sini masih bersih dan kering Kang Bro. Jadi Nyong cuma akan mengganti lakernya saja Kang Bro. Untuk sealnya masih aman. Oke ya. Sip. Dan kampasnya ini nanti kita kasih ganjal saja Kang Bro ya. Kita kasih ganjal saja kampasnya. Oke ya, sip ya. Oke.